Radyo Bûyer FM. Belê guhdarên hêja bînerên ezîz, şopînerên Radya Bûyer FM, carek din bora min Qadir Egîd di xelekek nû de ji xelekên bernameya wêjena me ji Radya Bûyer FM 103.5 bajarê Qamişlo hûn bi xêr hatin. Belê guhdarên hêja, li gor tê zanîn bernameya me Wêjena Me, bernameyeke wêjeyî heftane ye derbarê folklor, helbest, roman, çîrok têkildar e. Her xelekê mêvanek me li vir amade dibe, em pê re guftûgo dikin ser jiyana wî, ser berhemên wî, ser nivîsê wî û em wê sohbeta xwe jî bare parve dikin. Belê hûn dikarin her roja şemiyê demjimêr şeşê êvarî bi dema Qamişlo li me guhdar bikin. Her wiha hûn dikarin bi me re beşdar bibin, têkiliyan jî bikin di rêya rûpela me yê Facebook re, Bûyer Press slash Erebî, her wiha di rêya nimra WhatsApp re 0938 280 814 û nimra me ya erdê 429 101, rûpela Facebook Bûyer Press slash Erebî, nimra WhatsApp 0938 280 814, her wiha nimra erdê 429 101. Belê guhdarên hêja, bînerên ezîz, ta ku em hûn mêvanên xwe vê xelekê nas bikin, em bi hev re vê rapora hanê temaşe guhdar bikin. Nivîskar û helbestvanê Kurd Merwan Şêxê di sala 1966 an de li bajarê Amûdê û di malbateke olî de çavên xwe li jiyanê vedike. Xwendina xwe ya seretayî, navîn û amadeyî li heman bajarî derbas dike. Di sala 1989 de. Bawernameya mamostetiyê ji Peymangeha Amadekirina Mamosteyan li bajarê Qamişlo werdigire. Helbestvan Merwan Şêxê yekem helbesta xwe di sala 1985 an de di rojnameyên fermî de belav dike. Dûvre dest bi weşandina di rojname û kovarên kurdî û erebî de dike. Dibêje, Nikarim dest ji sê tiştan berdim, kêşana çixareyê, vexwarina qehweyê û xwendina pirtûkan. Li gor ku dibêje, girêdana wî bi Amûdê ve pir mezin û bêdawî ye û Amûdê li gel wî mîna zarokên wî ye ku nikare jê dûr bikeve. Bandora kalikê wî pir li serê hebû bi taybet di warê xwendinê de. Ji bo vê yekê pir bi xwendinê ve girêdaye û dema guncaw û herî baş ji bo wî li gel xwendinê bi şev e. Bi taybet di werzê havînê de dema ku li ber tava heyvê dixwîne. Berhemeke wî bi zimanê erebî bi navê Cesed la yehtemilu a'dahu heye. Ew jî di sala 1999 de bi rêya siyasetmedarê gorbihişt Miş'al Temo hatiye çapkirin. Her wiha pênc dîwanên wî yên destnivîs hene. Piraniya helbestên wî evînî û şoreşgerî ne. Pir li ser pirtûkên xwe aciz dibe û dibêje, Yê herî di vê jiyanê de bi min re westiyane pirtûkên min in. Ji ber ku li gelek malan hatine gerandin û dawî ji ber destengiyê bêçar mam ku wan bifiroşim ta ku kiriya xaniyê xwe bidim. Helbestvan Merwan Şêxê ji salên 1989 de mamoste ye. û ta niha di vî karê xwe de berdewam e, di heman demê de cîgirê Serokê Yekîtiya Nivîskarên Kurd li Sûriyeyê ye, endamê Yekîtiya Rewşenbîrên Kantona Cizîrê ye, endamê Helbestvanên Helbesta Pexşan ya Erebî ye. Beşdarî gelek şevbihêrkên li Sûriye û Libnanê bûye. Wek sernivîser di kovara Menabir ya Libnanî de kar kiriye. Her wiha di gelek pêşbirkên herêmî û erebî de beşdar bûye. Ew aniha wekî mamoste ye û jiyana xwe li bajarê Amûdê didomîne. Belê guhdarên hêja. Ew dibêje min şîrê helbestê vexwariye ji şîrê diya xwe bêtir. Ew kurê helbestê ye, ji salên heştê de helbestê dinivîsîne. Gelek zehmetî tê de kişandê û heta anika jî dikişîne. Ew kurê Amûdê ye, kurê Şermola ye, kurê Agirê Sînemê ye û kurê bajarê Melyon Helbestvan û Helbestvanî ye. Baştirîn dem li gel wî ji bo nivîsê xwendinê dema bêdengiya şevê ye. Dehan şevbihêrk li dar xistine û pênc dîwanê wî destnivîs hene lê heta aneka çap nebûne. Kengî û çilo behremendiya xwe nas kir? Bi kê bandor bû? Gelo hemû xewnên xwe yê helbestê bi cî anîne? Ew çawa helbesta nûjen dinirxîne? Çi cudahî di navbera helbesta wî û helbestên din hene? Ev pirs û gelek pirsên din mêvanên xwe li stûdyoyê helbestvan û nivîskar Merwan Şêxê em ê guftûgo bikin. Di bi xêr hatî mamoste. Xêrê xwe te be spas. Spas ji te re û spas ji guhdaran re. Gelkî bi xêr ji bajarê Amedê heta vê dikê. Spas. Bajarê milyon helbestvan û helbestvanê. Belê wallah. Beled milyon şair. Weşe. Tanî bîra me gotin xortekî ji Swêdê hat Amûdê, hat ji min re za. Rastî ev gotin ji ku hatiye? Bi rastî wilo yanî giş nivîs tarîxa Amûdê giş cê yanî cê nivîskara bû, cê helbestvana bû, cê şwêkar Şêwekara. Şêwekara bû yanî cê wan bû ava ya. Min ji te re got xortekî Swêdê hat helbestvan bû. Hat li Amûdê got ez berî giş hatime Amûdê bi Nefsa gotina te got, got berê dê milyon şair ji min hatiye gotin û hatime vir. Rabû cem û gerand li helbestvana gişa. Helbestvan tê te Kitêbek çêkira helbestvanê Sûrî giş bû. Hat Amûdê goyê Amûdê bi qendê li muhafazata gişayê. Belê birêz Merwan Şêxê pirsa yekem dibêjin piraniya helbestvana ji malzaroka êşê yan jî rehm li muanat dipişkivin. Merwan Şêxê çi êş Çi bûyer, çi hezkirin, çi xemgînî dîtî heya bûye helbestvan? Walla êş pir bû. Belê. Êş ji roja mirov ji dayika xwe tê jiyanê mirov diêşê û heta ku mirov dire gorê jî mirov diêşê. Yanî êş êş êşekê dikişîne. Ew xweşî me li vê de nedît bi rastî. Ji dayikbûnê, zaroktiyê û xwendinê û feqîriyê û giş hevdû girê didin. Giş dikê hev fe belkî ji bo wilo ji ehlê Amûdê xwestin yanî helbestê gil nivîsînin. Êş pir e. Amûdê gilkê yanî Amûdê tiştek tê derbas bû êş lê pir in. Gelek bûye pir e. Tarîxa Amûdê de ne wek ti bajarî êşa ku xwarî ti kesî nexwarî ti bajarî. Fe em zarokê vê êşê ne. Em zarokê birînê ne. Em zarokê ilm bûn, em zarokê dîn bûn. Belkî kurmanciya min gelkî ne xurt bi rastî ez di roja ez dinivîsim bi erebî dinivîsim. Fe biguhêrin ku gotinê me bi erebî tê de. Gor salê tê fesalê. Fe Amûdê cewekî dînî jî pir tê de bû. Yanî tê bîra te meselen Cigerxwîn jî hat wê de û medarisê dînê li cem me pir bûn. Seydayê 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 Mela Abdulletîf Seyda yek jê kalkê me melle bû. Alem di elma din Quranê û. Ji xwe malbatek oldar dirawî, malbatek mideyên. Bandora kalkê te ji te hebû. Gelekî. Ta çi astê ew bandora han te hebû? Çawa bandor li te kir, tesîr te kir? Wallah bandora li min kir bi rastî. Bi taybet di warê xwendinê de. Di xwendinê de gelekî bandor li min kir yanî bes wekî din tadil li min kir. Yanî Çi alî de? Çûkanî min li tembûrê dixwest, min dixwest tembûrê xînim. Fetimî ji min re digot min leyê me ev tikîkê te wê roja qiyametê giş nav agir kevin. Nehişt ez wê hewayê bimerisînim, min zanî ca qey hewayeta min belkî şer û bêtir. Min ji dev tembûrê berda û wê çaxê min xwend min xwend û ez cewekî helbestî daîşim yanî. Tu zanî weke got Amûdê beledê milyon şairî bû. Em di nava van ecwayê şairî dirabûn. Ji roja me xwedî cîlik dû cîlikî tê şuara bûn. Ji xwe helbesta xwe yekem te di salên 80 de belav kir kovarên fermî de. Ew 85 bû temam. Di ewel helbest min di cerîda Thewra de. Te belav kir bes a te yekem helbest te nivîsand. 80 de bû wê çaxê. 80 de bû. Ez sifa niha bûm. Ji wê çaxê de ew behremendiyan hebû te dinivîsand. Ez wê çaxê dest bi nivîsandinê kir. Fe ê mecalê helbestê ku ez diştexelim Amûdê. Cîlê me gelek bûn yanî ez wan bi nav bikim teban ez ê bêjim Abdulletîf Huseynî bû, Îsmaîl Kûsa bû, Luqman Mehmûd bû, Helîm Yûsif bû. Helîm Yûsif bû, gelek hene belkî ez navê wan ji bîra bikim Abdulkadir Mûsa bû. Ev ev cîlê em derketin ser saha erebî. Yani em derketin me cihê xwe saha erebî gişî. Sedem ji xwe Kurdî tune bû wê çaxê û qedexe bû, kovar tune bû. Ziman qedexe bû. Ew cerîdê Sûrî bûn wê çaxê me me tev da me pevrin yanî her heyv efwan her heftêkî ededek seqafî dadiket wê çaxê. Em giştê de bûn Can Leksantê bîra min wê çaxê tehrîra wê dikir. Fe heta wê çaxê îtab lê kirin û çima tu ji Amûdê re timî derdixîne. Her cerîda te vedibik giş herî Amûdê tune çima wî gotibû herî Amûdê yanî kutab in heqê wan e. Ev tişt hebû wê çaxê. Em bên dîwana te yekem û em bên ab tena ji xwe û wehîd ew yek dîwana te heye. Bi erebî navnîşana wê cesed la yehtemil a'dahu. Cesed la yehtemil a'dahu. An laşê ku endamên xwe tehmûl nake. Bidawet min xwest ser Sûrî bêjim vê. Ev çi laşê ku nikaribe endamê xwe tehmûl bike û belav bûyî di nav şermola û heriya Amûdê û agirê sînemê de. Hinkî ser vê dîwana han dikare mirov biaxive. Ew dîwan wilo êş tê de bû rastî. Êş tê de bû, herî tê de bû, mirin tê de bû, girî tê de bû, windabûn tê de bû. Min xwest bêjim min ev laşê hanê. Wek bavê ku nikare zarokê xwe bihemilîne. Dê ya ku nikare zarokê xwe bihemilîne bera. Laş kê dimesilîne? Laş beledê min e yani beledê ez tê de bûm. Bi şekil am ez karim bêm Sûriyê ji te re ew bi Kurdistan bi şekil am bes pirçakê Kurdistanê de me fe serê vê de min digot. Min dixwest bêjim min wê çaxê me avêt ser cehda. Me belawela kir. Me winda kir. Herêk em di êşkê de eyşîn. Ji bo me enwan kir ev cesed la yehtemil a'da'ehu ji vê nêrînê milînerî ew kitêbaya gelkî mirma wê çaxê tê bîra te bi îtîbar tu Amûdê ye em hevalên hevalê Amûdê ne hevalê dibistanê bûn jî pirtûka me gelkî kem bû ew jî Partiya berê partî bûn yanî merakiz merakiz tune bûn li merkiz qafî wê de yan wan a erebî partiya ji mer timî umsiyatê şairî çêd kirin. Femed birin karê xwe me xilas dikirin digot me çawa pirtûkê we bitebeînin û bi sala û heta nê pirtûkê me bitebeînin. Piştî wê fitrakê rehmetê Mişel Temo hat me her hefteyekê me rûniştinek çêkir civînek xwendin xwendinî ne siyasî xwendinî me lê pirtûkek baniya binivîsandana û ser biaxiviyana ya. Piştî wê rehmetê Mişel êşa min hisiya ku çû heta ne dibê kitêbin min got wela çîroka Mûrê ye. Rabû raşt kitêba me û di rêya Rabta Kawa wê çaxê Rabta Kawa li Mistefîn Kurd li Bêrûdê tebian û li vir jî tebian û li Elmanya jî Çend salê de bû? Not û niha de. Not niha de. Mijarên wê dîwanê çi bûn giştî çi mewzûyê wê bûn? Ev dimnê enwan ev ekterê hizn bû. Hemû giş êş û xem bû. Evînî kêm tê de bû. Ne wekane ku ez evînî bêtir dinivîsîm. Qey her mirov mezin dibe, evîna mirov xwetir dibe. Lê mirov teniktir dibe. Dil tenik dibe. Di heman dîwanê destpêka wê de di diyariya wê de bi hidayetê dibêje diyarî ji bo Amûdê, ji bo goristanê yên Amûdê, ji bo agirê Amûdê, ji bo Şirmola, ji bo heriya Amûdê û ji bo diya min. Ev çi girêdan navbera te û Amûdê de ye? Taybet nikaribe li dervî sînorê Amûdê xew bike. Îro tatî Qamişlo ez Amûdê Ez ê vegerim ekîd erê wela ez nikarim rastî ez nikarim dûrî Amûdê gavkê bavêjim. Û gelek tecarib ji mir çêbûn li ciya ma meqtû mexsûsê digirtim digot ez herim vegerim li Amûdê razîm. Çilo ez ê dûrî Amûdê razîm. Amûdê nizanim. Çi girêdan e? Çi raz e? Çi sirr e? Ji dê jî xurtir bû li cem min nizanim. Heta ana jî yanî di vê zirfê ana de di vê şoreşa tê de gelek reviyan nikarîbû. Rexmê zirf ji mir samiha dest derkeve şandin dûme dewletê erebî gelek dewletê erebî got ji wan re binivîsînim. Nikarîm ji Amûdê berdabim zehmet dît. Destpêk got got jî li Beyrûdê sê meha bi zorê min qedan. Nikarîbû. Sê meha li Beyrûdê mayî? Sê meha mam. Çawa qedand? Girî û qehar û. Ez reviyam. Ser wê qonaxa Beyrûdê jî a kovara me nabir. Ji de berda û ez reviyam ez hatim. Niza ger anka te amade be em wilo helbestekî hebkî em ji cewê hiznê derkevin. Wela ez ê yek Sir xwe û hizn yanî sir Dîsa kê jî êş. Dûr ez vegerime yanî xem nake. Min sir xwe gotî û la tuatibûnî in irtatamtu yewmen bi hecerin murmiyyin fi tariqî ew bi xiyalî tiflin şaridin mislî bi kelbin raqidin ihteda li zillihil atiq. Atibûnî iza iqtataftu werdeten tantaziru nehlete key terteşife minha rehîq. Me ev got û ya dua li ser xwe çi gotiye? Êşa me xwar la tatriq bi ke'bî hîzaîke zahrî feqed bate cesedî mismaren we kullukum sirtum metariq. Xweş. Ev ser xwe gotiye. Ev li ser xwe gotiye. Em bên helbestên te, helbestê Merwan Şêxê, ji xwe her helbestvanek tiştekî wî cuda heye, tiştekî muxtelif heye ji helbestvanê din. Li gor te, li gor nerîna te, helbestên te çi cudahî tê de heye ji ê nifşên din wê wê çaxê û wê niha jî? Mamoste ez xwe ji te bêjim ji bo mesela bo ke erebî dê xisûsî. Belê, taybetmendiyê wê. Taybetiya min, taybetmendiya ez ji te re got kurmanciya taybetmendiya helbestê. Me yanî go go helbestvan taybetmendiya wê xisûsiya wê tune be. Nima dibê helbestvanê bi ser xwe weke musteqil yanî. Ve wexta me nivîsan yanî ji te re bêjim belkî tev de me dest bi qesîda nesir kir. Ê nifşetê wê çaxê. E, me gişa tev di qesîda nesir kir. Qesîda nesir mumkin lî wê çaxê me digot lî sihûlet li kitabe bû. Yanî sivik e. Wek ana gelek hengê xwe me dikin vê qesîda ne ser çi li bin darê rûniştin. Ava radayê gir. Ew tu bes ne wilo bi qesîda nesir me fêm kir piştî em ketin emqê wê hundirê wê ne wilo bi qesîda nesir. Femê ez yek ji wan ez hilma me nefes nefesa min ê kîtabetê girkî çûçik bû. Ne got çûçik bû. Yanî timî min dixwest ez Flash. Dixtê lê bikim. Dixtê li gotina bikim. Fikrê bidim bi eqel Gotinek heye ki. Gotinê gilkî. Fe me ev xusûsî ji xwe çêkir. Ma xusûsiya min xas yanî mesela ez ji te re bêjim Abdulatif qesîda luxewî kitiban, Smaîl qesîda dirêj kitiban hepkî. Her yek rêk ji xwe girt. Riya min qesîda kin bû mijer û qesîda li wenda û li flash. Ew qesîda mukesef bû gilkî. Û min xwe tê dît bi rastî û bû xusûsî ji min re yanî ez pê hatim naskirin bi vê qesîdê. Fe helbestvan Kengî ku bê xisûsî bê mirov nikare jê bê helbestvan lê ino di bin bandora xelkê de yî. Yanî ana wexta Muqalid dikare bêje. Temam. Wexta ana ku mamoste Abdulkadir hat û ev qesdaya xwend lê bê bê yexê ev qesdaya wela a Cikê Merwan nexwendî. e. A Merwan e. Ez ê nimûnakê ji te re bînim. Yanî ana ez qesîdakê binivîsînim ji Edonîs û Selîm yanî ev navên marûf li ser seha erebî girtiye. Belê, belê. Me qesîda kitiban û ji wan xurtir. Bes bi uslûbê wan be. Kes nabe a Merwan e. Bê ew wan e. Bi qesida wan e. Yani li Amûdê ji derkê rûniştibûn civînekê hevalkê me hebû Burhan Hiso jê re digotin. Bin bandora Cegerxwîn de bû. Rast xurt bû. Bes çi qeysî dixwend te digot mustehîl e ve ye. Cegerxwîn e ve ye. Gotinê Cegerxwîn îca mirov nabe ew dinivîsî. Mirov dê gotinê Cegerxwîn dizî û dinivîsî dime. Yani vî şiklî tê nivîsandin. Fe ji bo wilo ez dibêjim divê helbestvan timî xusûsiya wî halê xwe be. Ez min qey ez giyam vê xustiyê bi vê taba piştî 30 salî. Bandora Haykol te nebûye? Bandora nivîsîn. Nabîn, nêzîk pê nabe. Ez nêzîk dibim bes nikarim Hayko yanî me Hayko xelat fêr. Hinek li halê xwe, hinek li halê xwe ye. Ew jî vê dayê newak ji enwayê qesîdeyê erebî hatin. Qesîda Hayko ne ev qesîda ku wan da tê nivîsandin. Qesîdak ruhî ye, nebatî ye. Bêtir wurûdî yê. Me xelat fêm kirî hay ku em du gotina li hev datîn wek mesela qesida nisir me îstîsaxa wê selûte kir. Hay ku ji qesida hatî ji gularê ji bi îtîbar ji yaban hate qesida. Û yaban ecwayê giş Xwezayî giş tebîî. Gelekî. Fe giş tebîî bû. Qesaidê wan ser tebîa bû. Êm em hatin me îca ser behrê û ser nizam çi Hezkirinê û ser Taban wek şorbeyê got xwe berra tişkî din em giş xwe berra têne. Me gija ku cem hay ku dinivîsîn. Belê guhdarên hêja kesê ku dixwaze beşdarî xelekê bibe dikare ser rûpela Facebook biger Press Slash Erebî yan jî nemra erdê 429 101 bi me re biaxive. Hinek nameyê me hene. Nûr Şêx di şandin Nûr bi tewfîq ya Reb exî Merwan Rosîm Rosîm Yis'ed Mesakum bi tewfîq şairên Ustaz Merwan Şêraz Necarî Silav Reşad Osman Silav û rêz Temeniyat lekum kul el xêr dayfina we kewadêr we selamî xas li Ustaz Merwan el Xalî Cîhan Xelîl her bijî serkeftin ji bo mamosta Merwan Axdeniz Yûsif bi tewfîq xalo Ebûd Ebû Hogir Yis'ed Mesakun Seyda Ebdê Mesel xêr Siyamend Hec Berko bi tewfîq înşallah Ustaz Merwan spas. Nemsa Husên Tehyatî Xal bi tewfîq Minewwer Barî Egîd Tehyatî min ard Kurdistan li dayfîk el ezîz spas ji bo we Ehmed Rif'a Mistefa Mesa el îhtiram wel mehebbe sedîqî el ezîz Mewal Hesî Şev baş silav û rêz ji we re Ciwan Amûdî Tehyatî leke mamoste Can Brahîm helbestvan hevalê me yê hêja Mesa el xêr wel selam el şair el wesîm wel teyb el ustaz Merwan Wellezî e'tedna kulle mesa نداعب كلماته الجميلة التي لا تنتهي كالنبع لك وله كل الورد والتحية والتقدير سباس محمد أوسو تحياتي لك أستاذ مروان أحمد حسن يسعد مساكن تحياتي لكم مروان عصام الشيخ ابن عامودة آزاد دوركي شباش سلافا قربان خالو وأحلى إذاعة أفين بطال شباش جيهان خليل إبارباش وخالد خلوجي Nameya xwe ya naxin zan danî êvar baş hûn dabûyî nameya wî birêz hûn dabûyî. Serçavan bişare. Spas ji bo giştika, spas ji bo hestên we, ji bo nameyên we, ji bo şopandina we. Em bigerin cem mêvanê xwe careke din em bêjin çima te hertimî wilo reşbîn e yanî mutişaim e. Tu dibêje helbesta kurdî bi giştî di cihê xwe de maye wek bi erebî dibêjin rewh mekanek hîn ji xeta cigerxwîn bêbuhar seydayê têrê derneketiye helbestek xwe pêş nexistiye. Çi sedem in tu vê yeke han ser çi esasî te ev nirxandinan ev teqîma han te dayiye? Gelo kes helbestvanê kurd kêm in piştî wan kes nehatiye û dibê bandora han man yan jî nirînek te yê taybet heye? Wala mamoste ji te bêjim ev ev gotin min cîkê gotibû cardî bi rastî ez cardî ez ser iştixaliya xwe me. Ser nakeve. Yani ev 5 sal ser vê çike derbaz bû. Helbestvanê Kurdî hene nego ez inkara wan nakim taban. Wexta mirov dibê tune mirov hindikî dibêje. Yani ne ne mirov nikarin karek kamil bike û gişt tune ne. Hene çer heb hene mirov kar bê hene. Bes ew helbestvanê ku وكان مسر مثلا باندور يشتغل سر شيء التكوين الشخصية أو الخصوصية أو كيمة قلكي جي كيمة يعني أنا هلبزفاني كردي عراقي خذوا بيش كتب براستي قلكي جي يعني شيرقو بو مدرساك. قصيدة. بس كسب شو جهات مش باندور بيبون. بالضبط. المشكلة ما يعني أم هلبزفاني ماني كردي دائما بنسيكا. نسخة مكرر أنت البيجة؟ بالضبط. ما بني أنا اشتركوش مثلا هواي برهان هلبزفان بو. بن بادورا جگر خوين بو بسر نخت شتك. يعني حتى كان جمع بن بادورا غيري خدا بن. عمري من سي صالي شعري. كما زي بيم هنا جگر خوين مقلدين وكما زي تيريش مقلدين. حتى أنا يعني ما تقلدين من براستيجي بس أو هالبزفاني هاني كرسانة سوريا بيجم. نهين منيتي جرب خوين وك لطيف حلميت وك شيرجوز يعني مونيتنا خورتن هبم براستي عبد القادر موسى. دركج درب اللي خورت بالهلبستا وي بيش خست البستا كردي. لكن أحمد عيس خورتك هبو ما أوديت وشون دابو زود نظام بالكماية أنسانية دس بيكا بيكر بقصيدة كردي آه نثر آه خرط هاتي. نظام بيجا بيش كتي الكوية. هنا نافن هنا جلال كاساني باش نفسيني. جلال كاساني. خالد عمر خالد يعني هنا دوي باش الواي خرط خصياي هي بس هنا بن كلاسيكيت دي. من بندورة. بس تشتي باش خالد كريس غيري خو انه قوتنا يبينه لغة يبينه غيري يبي افخر يبود برد تركجي يقولوا خالد دركج غيري. بس كسي دن قشينا دن باندورة دن. وقصيدة كردي هنا خطابية لا زال سياسي وخطابي. يعني حتى أنا تحسن إنه مثلا كسيت مخاطبة عندك هنا وكيامي جدرخوينين وهنا شوي دين وملا وفقا وبارتيا وسياسي وهند ويا جويدنا. حتى أنا مثلا يعني نضري أز بيم سر سروكا دين يا بيم سركا دين. نضري هلبست روحي هلبست نخي. طب أنا نها واري هلبستي غيري نما وقبري بلي راستي هلبست بجد قلت بعربي تقول كسيفي نظام في المعارك. نما ولي هلبست ما أنا روح مخاطبة دغدغة روح. بس ما نقول سر سروكا نمسين بحث كر. والنبي هلبست والله اشتر بيش بأسوان. قال لك هلبست ما اظن يصير سروكا عن اللسان. از خواهم اشتري انا فيجي بيجم. تشي كسي جو سياسي دني بالسينة. سياسي دني بالسينة. طبعا الناس سياسي بمعنى سياسي عام بمعنى سياسي ضمن بارتي كده به ضمن سياستك خاص فرق كرولو. او انسانيه وبكذا بهالوشي بلا بكتفين خرط بس بارتي يقول هالوشي ويبير بهالوشي. ميناك ميناك يعني اشتر بيجم هفال كيما شعار ايمن ابو شعر ابو يذكر شوي. حزب شوي ده. طبعا فقر بجاردي مجبير كشتري انا فضل حزب شوي ما هو براستي ويتشاغي لانه برتوكش مر قلت كده امن عندن خيروان بخون كل كون فهفالي ما روجها ومسياك اللي جيكي شبيكك العامودي القام شو سريكاني الدربيسي شو حلبي حلبي شو سريكاني سريكاني تاني الطرطوس اللاذقية يعني تقريا ونابيوي وشاراك جر تشيكرن حردمها جر برتوك تشاب ذكرن حسبها شوي بشتكت ابن سنة ما مدنجيدي نقد يعني نكتب نقد رخني انا مثلا قال رياض صالح حسين بالرياض عمري بسنه صار مر رحمه خدي لي حطانا قال يدو حطا تاريخ خبج قال يب. قال يا مشاعر ناب ابدا مشاعر انا وندا بود ناب بارتي اخر شو لينو بالضبط ازول بيج متخش بيج منه كسي جو من السياسي يعني مسألة سروكا عادي ما سر رحمتي برزاني كتبان بس نا مباشر ما رمزي تشتك رمز مكتوبان له انه اتعبت الجبال ولم تتعب يعني وموثقت الدروب على خطاك ودرغم يقولوا تجي مرخن فيها البس نابتي كسي دا يدو يعني مرو بنفسي نبي معنى التمجيد والنظام كيف ما تشتغل يعني الشعر فلسطيني الشعر خطابه بيا يعني بقر ايش وكل تحبكي تلبس خد بيجي وك كسي لشكر جو باسفاني قشليبه از نبداريا هلبستين خدكم كجندي يحرس السكنة أحرس القصادي كما بشتي في نبداريا هان وفي اللي مقاتبونا هاني تخاينتي بهلبستين خور كرن تبرتوكي خور كرن تبرتوكي خفروتن. Û bi buhayek erzan girtî. Çi sedem bû, çi çîrok bû, çi bi serê te hat heyat ev yek kir? Ez ji te re bêjim, bi rastî ev êşek ji wan êşek ku di dimê hundirê pirtûka min de yê, ez li heşt xaniya geriyam. Xaniyê kirê. Xaniyê kirê. Fe wexta ez digeriyam li vîn mal vîn nedibirin. Yanî xiradê mal tune bûn. Ev kartonê mezin ê wê televîzyonê berê Sirûneksê mezin bûn. Giş kitêb bûn û me kitêb ji malkê dibir malkê. Yanî heta pîreka min got ku min janî kitêba naneqilin. Ew kitêbaya jî me dikir kartona feqîrê ji malkê diçû malkê yanî ew bi min re teebî ne ku ez pê re teebî. Erê min dikirî yanî çar sal kitêb ratibê min giş li kitêba diçû. Çi me derxista ji ji menşûratê xwe yanî ê ku pere ji ser wan stan pê kitêb dikirîn. Fe dor 2000 3000 kitêb li min çêbûn. Zê dawî xaniyê dawî birî ez ê xwe der ez ma vekim xwe kirî tune wez bidim. Gelek hevala erd kir jî got te der min got na kes nedime. Ez ê pirtûka firoşim. Min firotin bi rastî erzanî min firot negot ji bo qîmetê pera. Erzanî firot min got ji bo alem karibin ê feqîr bikirin. Bi rastî hinek min bela jî dan wan. Min dixwest kesê feqîr xwîn ne her kes bê kitêba ra jî ke menzer bikire û têke mekteba xwe de. Min nedixwest bidim wana. Min kir erzan ji bo kesên feqîr karibin bikirin. Min da wan û nîvê pirtûkê man jî min da ji bo munezema key jêr min ecil li ecil amûd. Min da wan min got bira alem bixwînin û îstîara bidin alemê. Ê min cil cem min nema zû bigerîn bes tabî min re. Ê min tab hemilan bes ew ez ber wan diketim rutubet digirtin vedibûn zahat ez gelkî min wan nerî ez dêşiyam gelkî. Em got bera li mekteba xeyrê min û alem bixwînin. Car dî wek kengê ez herim mekteba me yê. Li gor vê şahanê te çi ser xwe nivîsandî? Em bên te wilo helbestek. Wallah min nivîsandibû. Tişta me de heye? Erê bes ez. Ka çi peyda kir? Min dixwest ji te re wa çikê derxista îcar. Min xwest bêjim Ena sebru في جسد لا ينام أنا الصبر في جسد لا ينام نديمي الليل وبكائي هديل حمام أنا الصبار أنا الصبار النخيل وحزن الناي حين يموت الكلام أنا الساعي في ضياعي أنا الساعي في ضياعي في صحراء الرغبة ذئب يخرس الأغنام. Ev danî bû ser xwe. Ser cihê xwe giştî te danî. Ser tiştê te çêbû. بالضبط ev ser xwe min danî bû. Êşa xwe, ser firotina pirtûka. Her helbestvanek her helbestvanek bin bandora helbestvanekî nivîsî me berê anka behs kir. Yan jî bandora lê heye. Wek kesê nifşê te ê cîlê te tu jî navin Destnîşankirî muheded tesîr bûyî yan jî ê te tişkî cuda heye mesela tu berdê noyî yan ê wê çaxê. Temam. Ez dixwazim di vê roşnê de silavkê ji mamosteyê xwe Cemîl Dayir bişînim. Silav me jê re jî heşka mamosteyê min jî. Ew raî ewel ji min re wî yanî wî meeliman mero kes nikare kesî bielimîne şair bes wî hişt em binivîsîn. Temam mewhîba te hebe tê binivîsî mewhîba te nebe nikare binivîsî. Fe ew kan kane sebeb Fil kitabetî lena. Pirsa te jî. Ew çawa bû sebeb? Teşecan dihat bi rastî alîkarî dikir. Mamoste Cemîl nivîsan te pêşê dikirê. Malmê me bû. Dihat wexta dihat tê bîra te her dihat qesîd berî derzê bide helbestek dixwe ji me ji Mehmûd Derwîş Hoca Donîs Rebole Selîm Reba ew helbestayê şûlê deh deqakê me ji xwe re tişteqirî û qalê dikir dinaqişan feşe'ir me xweş dikir û dihiştim kitêba bixwîn kitêb dida me bi rastî. Û me di nivîsa me pêş dikirê meselen ala fikra rexnevankî xurt gilkî Cemîlê Zarî. Di riya wî re em yanî me êşan jî wexta me dixwend û me diêşan jî rexnê wî bi êş bû. Ew êşaya jî hiştin pêş. Me dawî jî hez dikir. Gilekî. Silavê min gilkî jê re yana dûrî me yê. Em vegerin bin bandora xeyrî xwe mirov dinivîsîne. Ev cîlê ku me dinivîsan cîlê tmeynata û navbêna tisînata de bû. Em giş esirîn bi rastî maxût. Maxût. Wê çaxê maxût yanî gotinê wî çilo bû, gotinê me nî yewmî bûn. Gotinê yewmî û hizn. Û xasten jî tu zanî ku ku mirov şi'r hiz dike, du newع mirov jî hiz dike. Ya got bavê siyasetê, bavê dewletê û ya tu ser keçikê binivîsîne. Fe maxût wilo bû. Tu bala xwe bidî di mesrehiyê wî godan dûrê liham û rîwayatê wî û bes helbestê wî bêtir bû ra diqesidin nesr vê dewê taban gotinê wî min dikişand. Ew di cîlê wî de hebûn ez karim ji te re bêjim Mihemed Emran hebû, ew hebû, rehmetî Riyad Salih Husên ji te re got. Riyad taban medresa wî nokay bû, Riyad qesida wan da nivîsan bêtir. Seyab hebû, yanî ev cîlana me ji wan re dixwend Neziye Bû Efeş. Ez ji bîra nekim delaleke. Ev giş me ji wan dixwend. Taban wexta bîdayetê mirov dinivîsîn mirov dikeve bin bandora wan îcbarî. Bi mirov wext ya herêk xwe dikewinîne. Car diyana yani qesîda wan da ez nikarim beyana ziraedê qesîda wan da me. Wek Riyad Salih Husên qa Riyad qesîda wan da ji derve hat zan ji Jack Briver wana hat. Jack Briver ewel qesîda wan da wî nivîsand. Fe qesîda wan da jî herêk xusûsiya wî heye. Xusûsiya min wek a Riyad e. Xusiya min ne weka ma got, xusiya yê din ne weka min e. Yanî her yek herfê wî gotinê wî baş qin. Wan gotina bê helbestê xwe dinivîsîn. Em ê derbarê helbestê û helbestvana û rexnevana bin Rojava bin çapên hin derdikevin û qês dîwan derdikevin salê. Çi ê baş bin çi ê ne baş bin. Qês helbestvan û rexnevanên Kurd. Rexnevanên Kurd got rexnevan bin Wek bim erebî bi kul mane el kelîme. Ta aneka peyda bûne. Wallah min neyîtine. Bo helbesta kurdî binirxînin. Bi rastî min neyîtine. Belkî yek du sê mirov nikar wan wek ti daymen naam bimînin. Yanî halatên şazin hene yanî mesela di Hema Fetah ne û geyrî xwe bû. Yek ji wan bû ji wan rexnevanê baş bi xwe diştexil. Bes yana ji pêvê min me neyît ew însanê rexnevanê akadîmî be. Yani rexnevanê ereba dinê akadîmî ne. Radin gotina te û ji ji Hellîn. Peyvekê de karê sed fikrî bide yê. Hellîn ê me ne wilo bûn. Bi îtîbar qesidê me jî ne ew qesidê ku teyît qesida erebî mawara el kelîme heye. Sura hebû ew. Ê li cem el kurdî tune ye. Mubaşerê dibû yanî çi rexn bibe. Qesida ku baş e ji te re tê gotin, xîtabî tê gotin, nîrozî tê gotin, şexsiyetî tê gotin. Wê kî ji te re bibe. Ew qesid Şêrgo Dirasat ser hat nivîsandin heta bê bis. Ji ereba ne ji kurda ji ereba kurda kes xwe kêm yanî kurda meselen çend rexnevanê Kurdistana Iraqê hene ser nivîsandin. Bes ne ew rexne yani Luqman Mehmûd yek ji hevalê min ser nivîsand gelekî. Bes ne ew mesela rexnî bû. Mesela ke raci kitêbê û dirasê jir çê dike. Bes a rexin min ecir rexin tune bû. Li Rojava kesek rexnevan tune nabînim. Wallah min neyî. Em bêjin mamosta Xalis Misewar, mamosta Doktor Ferîd Se'dûn tev ku bi erebî jî dinivîsîn lê. Ne em serê erebî ez navê wan nabêjim. Wana bi erebî dibêjin. Meqala kurdî kir. Yanî erebî meselen wek te navê wan got Ustaz Xalis naqitkî xweş vê fitra dayî kitêbên xwe xwendin xweş e. Doktor Ferîd naqitkî xurt e. Bi rastî gotin neyê ser. Bes ke kurdî tune, ke rexnevanê kurdî û helbesta kurdî rexn bike tune. Di helbestê xwe dibêje, navnîşana helbestê ye Zikrayê, bêhna te gavê min kişandin. Rayhetuki istedrecet xutaya. Mebesta min ez bi te dilkî meşiyam, ez im wel jinekê digeriyam, destê min bi keçaniya xwe germ bike. Ew keçaniya ku ta anika em tehm nekiriye. Navnîşana wê Zikra ye. Em bîranîn. Gelo Zikra, mebesta te ji vê yekê bîranînên te yê berê ne yan jî navê hevjîna te ji xwe Zikra ye, te ew mebest li ser wê nivîsandî. Heger ew be çi qeysî silavê me jê re hene, çi qeysî te hemilandî û helbest hemilandî û pirtûkê te hemilandine behsa vê yekê çi me dikare bike. Ew bi xwe Zikra. Hevjîna te ye. Pîreka min e. Belê. Û yanî. Te ser wê nivîsandî? Qesîda erebî wek min ji te re got daîmen îma tê de ne. Belê. Fe min du çûk kevirek kuştin. Min ser pîreka xwe jî nivîsan û bû bîrayînek ji min re. Belê. Bû bîrayînek ji rastî. Rastî zikra bi mir te edî. Zikra yanî yekfî inu ev kitêbê min re dişlênê û paqij dikir û dikir kartona û. Û qezca. Lêm qate bû ji min. Yeko yeko. Yeko yeko. Û safên mektebê dîsa girê, dîsa bi hevdû, dîsa girê, dîsa. Gelekî mirteebî. Wexta ku rast ji xan ku ji xanîkê çûm xanîkî û ew yanî carkê min dît rajiş kitêba ket erdê û teebî û dayî ser dirincê. Kartonê min giran bû, gelekî giran bû. Fe bi mirteebî welle û gelekî mihemilan. Yanî tu zanî heyata însanê şair ne wek xeyrî xwe yî. Heyatek fewdewî, ebesî dieyêşê, muhmilê. Nizam ji wê nîzama rotîna yewmê hez nakim. Ev muhmil e, ez muhmil bûm gilkî. Mitehemelan heta na mitehemelîne. Sehra. Xwaz çêr bêj. Xwaz çêr bêj. Slavê min lê Xêrî slava. Say me jî yere. Wa min jêr got yanî reyhetuk istedrecet xutaya. Vê helbestê dikarim erebî ji me re bêje. Em ê tewdarî bikin. Ez rastî ez derbas bûm wilo ber mir çû wê çaxê. Te ji ber kirî Bêhn jê dihat. Bêhna utrê jê dihat. Belê. Rawîm kitiban reyhetuk istedrecet xutaya. أقصد سرت وراءك طويلا أنا الذي ابتغيت امرأة تدفأ يداي بالأنوثة التي لم أستطعمها بعد ولا زلت يعني حتى أنا لم أستطعم لأنه القلب في تجدد. Ev helbestgayê wê çaxê. Ticar şan. طبعا برتقال مدى يجي. Helbestvanê Kurd û nivîskarê Kurd bi giştî em bêjin bihaya yan jî heqê çapkirina pirtûka pêrtine gelek caran. Gelek caran pêrtine yanî. Û partiyên Kurdî mixabin ne hevalê wan be. Ser çap nake. Em bêjin Merwan Şêxê wek mînak. Ser çap nekirin beriyan kir. Rast. Çi êş, çi xemgînî tê de hî biner. Yani em bêjin serrastkirina vê meselê çi yani çawa vê mesela han hel bikin. Yani yekî ne hevalê hizbekê biyan partiyekê biyan jî saziyekê be. Divê ew nivîskarê hanê bê çapkirin bînin pirtûkê wî li wê navê bimînin û navê xwe nestîne û dernekeve navdariyê û şohretê. Yani vîra me bi çîrok yani. Hevalkî me dirkê ta Xelîl Dayistir pê slavê jêrin. Kî çêleka xwe firot ji bo pê dîwana xwe te bihîn. Rastî partiya girkî me xapan mamoste. Partiya yani taybet te. Çûkek de var heye. Cilê me gişî ne ez tenê. Yani ez bim wala bi cilê me nivîsan lê biryana gizekirandin. Wela zal yani. Fe hero îro nizam şevhêkek heye mamoste werin bixwînin. Heqê pakêta me da ben baba. Heqê pakêt na wallah. û me digerand helbestekê û helbest şevêrkekê û bi tirs tizan bê û em tilab û em muwezzif û bi tirsan diçûn û dayên pê hesiyan jî em pê zanî berî me. Me cê nizanî bi kuyê em pê zanî bi rastî tecrübe mir derbas bû sê cî weqfa de. Û digot me pirtûkê wan bitebiînin û me jî me yeqîn dikirin. Me heta me bawerî bi wan naniye bidin. Nabê heta ne jî me dixapînin. Em ke xapandina wan dieyşin. Fe ez wala İsmaîl wala Luqman bû wala Mahmûd Abdulatif yani xortê cilê me em guş xwedî berhemek bûn. Mumkin Abdulatif vê dayê zêde kir Luqman piştî derket pirtûkên xwe zêde kir bes İsmaîl lê êm di Amûdê diman em ser pirtûkekê man. Rastî ji mamoste ew pirtûkaya tê ji devê zarokê xwe derxitê têk pirtûkê yani 30,000 telefû çexê 30,000 maaşê me di 30,000 maaşê me sal kê bû. Tê pirtûkekê û ew pirtûka han jî kes tune tê bifiroşê tamam. Tê belaş bide. Tê hediye bide alem giş diyarî bûn. Fe me zehmetî dît. Ji bo wilo me nikarî bû. Heta ne pênc pirtûkên wan mala avêtîne ez qey hîn ez nikarim. Bes gerek kesin hebin yani wek te gota pirsa te got heta kingî. Yani kesin hebin xwedî van berhema derkevin, van wan kin û der ez tirsim yani partiyê ji derxînin bikin tabeyê xwe bikisî tu xwe bikişîn miroj bêjî Ser miroj minî ca. Ser miroj na wexta bikişîn kar riya xwe bifiroş û riya xwe bela bike bê endam kî me ye ye. Te bêçû ye caxê. Ez endamê xwe. Gelek hevalên te ê nifşê te عربي المجاهدين يعني نفسها نفش رعيلة نفسها رعيلة أول ميجن البسام إبراهيم حسو لقمان محمود عبد اللطيف الحسيني أنا مش يعني نوعا ما نافداري ودنجي خستندن تني مروان واسماعيل چل حبيت له سرويتش كان ما ما حقي خوش راقادني نافداري ونس الحياة. كسي من عمودي ما مسته كسي من عمودي ما كسي أمان كسي دركت من أبي خضر خستن. براستي أو اشتر بعربي جملة أو مسح جوخ جماعة النبو. ونخوا يعني كسي أمان العمودي أو مسح جوخ جماعة النبو وشلافيت النبو. يعني اشتر بيجي جيل هبون يعني هات نجمد وكهل بيت شوية راستي اشتر راستي بيجي من تجربة كذا ناف ناكم نخش بناف أنا هات جمد وكهل بيت شوية تاني في ساندن. فشتي مفصاكي خجيان شامي. صار دمي بابو صحفي وبو مراسي بو كتابك طبعا راسي كتاب طبعا. يعني از سي سي محل بيرودي ما مسته وجوي قواستي دعيشي يعني جو تنازلات يا مش خو شخصيه خو بكرا يا بالكان از البزمان كي عالمي بقولوا من كاريبو دوي جوي هاني اذا كان بعيشم. از حقيقات موجوده. از خدرخين از هلبستي خدرخين. Yanî min bira ez 20 pirtûkan ji te bixînim. Û gotina min wek berî ana anî nav kir ji te re 21 kitêb derxistin. Kes nizanî çi kitêbîn. Abla tê vê dayê bi rastî pişt derket jî. Ji cewê warê şi'r çû bêtir warê kitibandinê xwe winda kir wî ji di vir de. Yanî ne heme pirtûk. Yek ana tiştekî baş mer çêbûye ana internet û mesela elektron sefha me li Facebook û kitêbeke ji me re. Yani alem gişt dixwînin û alem gişt nas dikin. Ew jî ana ne kêmî pirtûkê ji pirtûkê xerabtir bûye. Yani pirtûkê tu çek tê li Amûdê Qamişlo bû NGO pê ve ana vaya dengê te alemê diwezî bêtir. Ew jî mecalek pir baş bû. Qeda ser wê fiqra hanê kir. Xwe behsa te behsa Facebook kir pirsek mirov heye ez lê digerim ka pirsan kurd ma. Tu ji wan kesê ku yek dîwana te heye û tu bêtir ser Facebookê dinivîsînî li menabirê înternetê de malpera de heta çi astê çi çi mustewê tê tevandin tê xwendin ji ji hêla xwendevanan tu dibînî. Yani ji dewletê erebî tev da ez bûm mişter got ji vê qisîda nefsê alemî ma. Tê xwendin bêtir ji pirtûkê. Wek min ji te got pirtûkê mecalê wê teng e. Di binê yani min Sûrî neşir kir di binê Sûrî de be. Bênema vê yewmê ez yewmiyen ji roja ez kirim heft salê min ji berê şoreşê de saet dibe yekê bi şev ez helbesta xwe dadixînim. Yewmiyen helbestekê wan dakeve. Yekê bi şev. Yewmiyen yekê bi şev. Carna tesewir ku ez danaxim mesen dibe yek qurbik yek û nîv gelek mir diştexilin dibê mamoste ka em ê bixwînin em ê razên hêviya te nin. Gelek mir diştexilin ji bo vî tiştî. Facebook alemekî xweş li cem meha qesîda me heme alem dixwînin. Kafet etyafê wê ecnasê wê yanî ev dewletê heta ecanib qesîdê me li yek îngilîzî yewmiye qesîda me tercima îngilîzî û dadixist sefha xwe. Kurd wilo li Almanya kitêba me tercimî kurdî di helbestê yewmî de kir kitêbek û daxistin. Belê guhdarên hêja em diçin navbera Kurd û em vedigerin. Belê guhdarên hêja em carek din vegerin bernameya xwe mêvanê me li stûdyo rêz helbestvan Merwan Şêxê. Lê berê em vegerin hinek name hene me bixwînin. Gul li Rojava gul çandin ji xwe ew gul gul çandin Ehmed Tahir Şevbaş rola helbestvan di vê dema demê de çi ye çi ji wî tê xwestin ku bike silav û rêz ev wek mamoste ev wek pirsekê ji te re ye yanî rola helbestvan dewra helbestvan çi di vê dema han de çi jê tê xwestin tê dûreke bersivayê bide Ehmed Mihemed Kurimî ليش التجني كاك مروان اول مجموعه لك طبعت من قبل حزب الاتحاد الشعبي عن طريق المرحوم مشعل التمومي ويجي قلت هو اللي قلت يا ناف ذكر كي قلت يا احمد محمد كرميج عامودي قول رجاء ابا ربي يسعدك ويحفظك استاذ مروان رشاد عثماني بارباش لكم كل توفيق دكتور اديب حسن مروان الجميل شعرا وخلقا تحياتي لك ولمقدم البرامج فاطمه رياض احمد بالتوفيق اخي الاستاذ مروان ببرس علي مساء الخير و سلاv rêz ji wekişarê êvara wekişa bixêr. Lê ew pirsa Ciwanebî. Na rêz na ciwanebî ne nivîsandî. Ciwanebî ji waş mirşandî qala Efrînê kiriye. Tamam. Em slavê min ciwanebî re ye taban wî jî helbesta Kurdî xwe nivîsan akin. Min ji bîra kir ez te re navê bikim. Îtibara civakî de bû. Lê Ehmed Mihemed Kurmî ew pirsa kirî wetî çima Ehmed Mihemed Kurmî na dengê em herî ana yanî ew pê deng direyê. Ew pê zanê min di bidayetê gotinê got min rehmetê Mişel Temo bo zê bê pirtûk ba ma jî heta ana. Wexta min qal kir ew dimnê şevhêrkê me jî carna rûnişt. Ev şevhêrkê her ên ku rûniştin ew jî yek ji nav wan bû. Belê. Min got, min got rehmetî Mişel Teban ji min re li Beyrûdê Te got. Te jî te devê xwe. Belê Ehmed Tahir pirsa kirî dibêje rola helbestvan di vê demê de çi ye û çi jê tê xwestin? Yani mal metlûb min eş-şi'r fi hadi merhela el-hessasa. Ew behsa guman dikim ev rewşa Efrînî te heye. Bi rastî ez ji te re bêjim na me gelka xelat fêm kirî helbestvan e jê tê xwestin êşîkê bikîne alemê êşa ke Efrînê bi ke Kobanê ke xêrî wê bes ne dorûrî di lehza wê bê danîn helbest yanî Heya bimeyî. Do yanî min di berî çend rokî muqabelayekî dît ser radyo de. Rastî got divê em helbestvan yewmiyên binivîsînin. Ez nikam yewmiyen binivîsim rastî. Helebça piştî pê sala min nivîsan. Nikayê binivîsan de ye. Yani zivêr derê xwe bikim bêvan binivîsan ser Helebça. Ez ana kam sirûnê bi ser Efrînê deyînim. Bes ya tera tiştî ez nivîsînim helbeste wele helbestvan. Mecbûrî. Helbestvan mamoste li asta xwe digere ne li kitvandina xwe digere. Yani ez rûnê min binivîsînim xem nake bira ne şi'r bi bira xatîre bi bira gotinê adî bi. El mualem bixwîn bêva te kitiba na newlê ye. Ez tişkî bi asta bilind bikî. Yani ew êşa xwe wexta min got got yani li pişta min nexîn êşek beledê kamil min raştê de disê gotina de. Ez nikarim bêm ser Efrînê bêjim walla wilo min ser Efrînê kitiban piştî bi. Yani ne kitiban berî sê çend roj. Nikay bi rojayê danya ye. Ez deynim zerwar xwe dikim. Ez yani ew nabe helbest. Helbestvan li helbestê digere. Helbestvanê heqîqî taban helbestvanê yê ku dinivîsîn yewmî ew tişkî din ew ye. Ez wexta ez helbestê dinivîsîn mamoste ez dixwazim fikra be û ez dixwazim lûxa be xurt bin û ez dixwazim insanê ku bixwîne fêm bike bê ew îmaa tê de mewra el kelîme çi yê tê xwestin. Nikam xîtayê wê min rastî wek Rısf kelimat بالضبط binivîsînim bê wela Merwan çikî xwe sir dayî ne min dayî ne şiûrê min e. Ev min ji ber xwe bixwe qesida jê bile qesida zihnî. Ev qesîda zihnî ye. Qesîda zihnî ez kam yewmiyen deynim. Ez qesîda zihnî zanayînim. Tişkî tu binivîsîn demê li her tu naxwazî. Ez xwe denaxim. Tişkî binivîsîn bimîne. بالضبط. Ez xwe xwe binivîsînim timî. Belê. Wexta ez xwe dinivîsînim ez tev dim. Yani ana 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 الكل wek bi erîb dibêjin. Ana çi helbesta ez binivîsînim kesê bixwînim bê bi rastî wek min kitibandî bi însanî. Ez xwe vê bêjim. Heqê Efrînê ser me heye binivîsînin. Wacibê wacib ne wacibê şair e. Wacibê siyasî ku dengê xwe bikîne. Bi rastî an em ketine civokî de yani ev mesela elamê ragihandinê textiye ser şuara û ser kutaba û ser edeb û ser gişî kiriye. Ragihandin dewra xwe bêtir dîze. Nema bûye û esr kelîme. Kengî dewra katib hebû? Berê. Ragihandin nebû. Ez şair bûm cîkî çûm cîkî min helbest xwend min ê qala wî bikir me îşê xwe bela dikir di riya helbestê re. Ana tu bûyî nuqta min li behr lo. Elam dewra xwe lîst dinyê xira dike. Bereş min helbest helbestvan kî helbestvan kî bîn bê bê dewra xwe lîst. Mehmûd Derwîş ez ê ser bêjim muxta ser Filistîn kitiban secil ene erebî wê çaxê ew ragihandina ana tune bû. Ragihandina ana dinyê xira dike. Ragihandina ana yanî siyasî bûyî katib û bûyî şair û bûyî fenan û bûyî mumesil bûyî hemû tişt. Ew textî ser gişî dike. Ka ji min re bera ragihandin kê bîne bê ban şair kî filan şairî kirî û ser televîzyonê û helbestê xwe bixwîne êşa xwe bike vî miletî. Wê kî kesî wî nayne. Bênema yewmiyen 50 siyasî dibin û 50 vanê wilo dibin. Ev siyasiyana jî gotinê wan îro îro tiştek got sibê tiştekî dibêje. Helbestvan nikare rojê li vê nematê siwarê bi ecwa re nikare. Însankî dilpaqij e. Însankî ruhî helbestvanê heqîqî însanî ruh e. Yek tibli ruh. ويخاطب الروح بيتر. وليس الاشخاص. طبعا شخص تغيره دم تغيره ما مسته اف هلبستايات في يعني هلبستا انا هلبستا جقرخين كتبان جدمي ويربو انا هلبستا جقرخين بلكي النوت نوت الصديده ليش مرهاتي نفسانيش شوي شاي ما وان وان كسي امي رب وان وان طبعا بس انا زليد نرم از بويل وين رينا رخنا واسطة بلند رخنا بلند لمنرم زنابي نقولوا بلكي هلبستي خرطن. طبعا مع احترامي شمار هلبس مدرسنا ذكر من قارا بس اذا ما خون مدارسنا بس الدنيا تغير حياة تغير ماغوت ماغوت جو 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 نما شعر شمتي خصنا اشتر بيجم. شعر شمتي خصنا وظفامي انه زمنا هو عفريني بريندار هنا. بريندار عفريني. شمتي خصنا يك برشيل دبي دريكي ابيتي من انسانك برشيل كعبي وليبه. اش متي خصنا يعني وصفان بصفان ما هي يعني الإشارة والاستدلال. نما ما هي تشتاح حلبك نكار تشكي حلبك وربطك. نكار واحد فوق يعني نيفي البزفاني ما نانت نخلو بيجي. ام بين سر يكتين نفسكارا برس كده كمان عبيد مي يعني. برسامي هر خلق از برسيج هر نفسكاري تكم اب يكتين نفسكارا يعني بربونه تتشاوان دقيمين نرخين تتشاوان. Nemaze ku tê cîgirê Serokê Yekîtiya Nivîskara Kurd li Sûriyeyê. Mamoste. Wek cihê mesûliyeyê tu jiyan. Rast. Tu beşek ji vê ji vê tevgerê. Ez yek ji deminê êgo ku hişt Yekîtiya Nivîskara bibe bibe pirtûk. Yani hiştin şev bikeve çilo hişt ne helbestvan dûrî me herin. Yani ên say ne helbestvan dûrî me ket. Yani yek ji şertê esasî danî îtîhad mamoste Dîlawer serokê Yekîtiyê wê çaxê hat Amûdê cem min jî saxî na taban got sax in. Min got mamoste însanê got pirtûkê tune ez pêr kar nakim. Wexta ez hatim Otemar min 172 kes dîtin. Wa 172 kes şair di vir di ka ji ku hatine vana giş. Wexta bû mesela pirtûka Ew 170 zêdî sedî jê çûn. Bêjingê ketin. Taban tişkî wan tune hatin fikra wan de yanî wan ev yekîtiyê nivîskara wek yekîtiyek siyasî fêm kirine. Heta rexmê wilo jî di ecwayê me de bû, tu zanî tu mer hazir bû. Yekîtiya şeqil me xistin birin cewekî siyasî. Yekîtiyê de çêbûne cewekî siyasî bêtir ji edebî ye. Yekîtiya nivîskarê Kurdî Sûrî Wehîd Mago got û li ser xwe ma wê pirtûka xwe dadixîn pirtûkek seqafî, teamilek seqafî, teamilek îbdaî dike feqet. Încîrar nebû bi dû tiştî de. Taban tehmê bi dû me ketin jî gelek tehmê bi dû me ketin. Eno meselên hevalê filan kesim net hevalê kesî ne. Nerîna me ji hemû partiyar wek hevê. Em ji hemû kesî dinivîsînin, em ji însanê xurt nivîsînin û delîl zalêk istimrariya me û pirtûka me jî va ev sê sal em pirtûkê dadixînin, mucela xwe dadixin. Belê. Yekem yekîtî çêbû, yekîtiya nivîskarên Kurd ê Sûriyê bû. Û dûr yekîtî em bên ji wan şeq bûn, ji wan cuda bûn, ji wan cihê bûn, piştî wan çêbûn, gelek çêbûn. Lê a bingehînî pêşî çêbû ev yekîtî bû. Ji erkê wê û ji wacibê wê ye ku van yekîtiyê çûne ji hevdu bila bûne, hewl bide ku wan li serkê bicivîn. Ne ji vê tê xwestin. Me kir mamoste, wallah me kir û me tenazulat ji gelek kir. Bes însanê ku fikra yê siyasî bit nikare. Ya we ne siyasî ye. Însanê ku teamulê siyasî bi te re bike yanî katî cem bike siyasî neke katib. Yani ez nikam teamulê pêr bikim rastî du sala û heta dîlawer bi yarayê temiz lê xistin tiştên din yani ya çi derecê û ya lê xistinê muayîb be cidin tiştê gelek derba me got werin rûnên yani çi dixwazin rastî wexta em çûn wê çaxê rêberiya jî şertê esasî me ji wan danî me got hemû şirûta ser me deynin qebûl dikin ille şertê kitêbê em. Divê însanê ku dimî yekîtiya nivîskara be divê pirtûka wî hebe. Pirtûka wî tune be teamulê pêr nakim ne însan kê helbest. Ne nivîskar e. Min ne şair bi ya nivîskar. Nivîskar got be pirtûk mextûte jî me qebûl kir. Mextûtak hebe bes asta wê hebe. Ne heyala mextûte yanî ez ez zana bigerim rojê tu bîn hezarê mextûta dadikeve. Hezarê dîwana dadikeve bes yek neyê xwendin. Ne bi ne bi daxistina wê bi daxistina asta wê. Rast. Pirtayê mam sor behsa ezmûna te di kovara Minabir a Libnanê te bike berî dema me xilas be. Erê wala ez çûm Beyrûtê. Ew jî qonaxek bû di jiyana te de. Wê çaxê wexta ez xericîm mavêtin gundkî Cinûbret ser xwedî Iraqê. Mamoste bû. Ez mamoste sala ewil xericim. Min re ê min jî di fikra min de ez ez ê bira herim gund. Min çentak min ji kitêb kir. Bêçik belkî sed kitêb min raştî. Min nikare biraşte çenta jî. Em giya wir min got ez wexta çûm gund e wer sahra. Saet çi giya gund? Wallah dor nehê êvarî bû. Ez esr derketim nehê êvarî giya min taban min xwe nerî jî ez dema xwe nas dikim ji tozê. Bes daketim dora xwe dinem gundek vala û heşa. Heta dereca gocê min hewşê danîn jî tas ew tasê berê da ê me mezin bûn. Dayîn ber serê me wallah lazim ez çi rastî me dît kûçik ha cê vexwar û dû diker berra berra dû hev dam ser me û ez ketim alemekî yanî mix min ma. Brabûm min got min jê muxtarê gund min got ba saet çi tê dere qamişo got ji bo çi min got xirad min zêr bînim. Wallah ma wextî bê. Dinya milê bû milê ez ra nizanî. Mewlê bas hat min ra çentê xwe ez ketêm ez hatim mal. Min got dema mam tê dikim. Ram rê xist Beyrûdê. Beçûm Beyrûdê û şoqê bi zê hebû min nas kir. Min xwe lê girt. Di riya wî re jî taban mucela naqid wan ez giya wan neşir kir û ew televîzyona MBC wan jî. Di wir re ez arifim ser xortkî dinivîsîne. Mucela me naber îstîlam kiribû. Rabûm bi xwe re wezifa û ratibek yanî pir baş da me. Bes min çilok yan sê meha min nema karî min digot vegerim Amûdê. Dis vegeriyam Amûdê. Ez vegeriyam Amûdê min hemû. Vegeriyam mamostetiyê dîsa. Vegeriyam îca min xwe vegeriyam mamosteyê ma bêtin cinûbê redê serê kaniyê. Min qedane li hum. Û mamosteya xwe kir biz wê dayê ez ferixîm ji van zarokan ez mirteh bûm belkî. Di nerîna te de wek wek helbestvan Kurahiya nivîsandinê di helbestê de yan El-Ghumud El-Qasîde ji Salihê nivîskar re yê helbestvan re yan ji ne Salihî re yê? Mamoste غموض هي من أجل غموض. غموض هي من أجل غموض هي من أجل الإبداع. Ji bo îbdaê. Ew gumûda min ecil îbda çi ye? Tê gotinê vekişe, bifekîne. Yani tefkîk luga tê bifekîne û tê mewera el kelîme min re. Taban vana kisim xwende cêr dibên û tu zane wextê me jî giş bûn xwende ma kes bê kes nema wek berê em ummî meselî em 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 heme mutala ser xwendinê û kutbandinê. Ê lez yektib min ecil gumûd. Ew gayatên wî hene taban ew jî medresa kes nikarim karayî bikim. Ev mesela Gumudê çi hat mamoste wê çaxê ji ber meqesa reqîb direviyan, ji ber nîzam direviyan emin nû misl muraqeba kitibandinê yî dibû. Dixwest binivîsîn nikarîbû wadih binivîsanda fekane yektibû bi şekil gamid. Qesîda qesîde gelek derba ji wilo ev Gumud ji wê hat û hinek henî ji mubda'in yanî Edonîs Gumudê dinivîsî bes ez mit'akî yanî mit'ak bi wê li xwe wî re heye. Selîm Berekat Yanî heta ne bi rastî ez bêjim belkî ev 35 sal ez dixwînim ez nivîsînim hîn ez negiyam alemê ku ez jê fêm bikim. Bes ez miteakê pêr dibînim. Wexta wexta ez dixwînim ez ez kem civakî dê civakî xeyal. Tiştek min rihê min dileqe, hundirê me ez xweşbûnekê dibînim. Ev yanî şe'r bûye ev. Dem dayî bû ser jî ket. Walla heta sibê em biştexil em têr nabin. Pirsê me man Xwedê belkî heşt neh pirs jî mane. Û tê îşev vegere Amûdê ji xwe zam li vir anazê. Ekîd ew ye. Li ber çavê min e. Rast e. Berek em dayî bikin mamoste Merwan. Ger tu bixwaze helbestekê bêje em pê dayî bikin. Dibe. Belê guhdarên hêja wisa em digên dawiya xeleka xwe ya îro ji bernameya Wêjename bo re bû li ser kontrolê Darwîn Hesen û li ser weşana zindî Metîn Ramadan û li pişt maykê Qadir Egîd ta xelekek nû, mêvanek nû û mijarek nû hûn bimînin bi xêr û xweşiyê de û bi helbesta mamoste Merwan em ê bi dayî bikin. Dixwazim di helbestê biçûçik bixwînim. Helbestê biçûçik. Tamam. نحن الذين صاغ الليل نجومه بنا ومشط شعر الفجر وهام بعيدا عن أرض تزرع اليباس وتنزف الدم نداما هذا الكون لنا والسماء نزرع فيه عشقا وسلاما نبت نبث حرارة أنفاسنا قبلا وأحلاما. Yek dixwazim ser civê ana bêjim vê jî divê qetelenî exûke uxtah qetelenî exûkî uxtah ve weresel beşeriyete ahin ve ah leytenî kuntu qadiren en eqûle lehu la key ezra'a fî qelbihi lugatel intibah qetelenî exûkî uxtah ve weresel beşeriyete ahin ve ah leytenî كنت قادرا أن أقول له لا كي أزرع في قلبه لغة الانتباه لم يمهلني لحرب تجنبتها لم يمهلني لحرب تجنبتها بحب وما يتلوه وما يتلوها من عقباه عفوا لم يمهلني لحرب تجنبتها بحب وما يتلوها من عقباه الذي يشغلني ليس موتي بقدر ما كل يوم أراه قتلني أخوك بغدر يا أختاه منفي أنا في بلاد خجولة لا شجرة تسند وحدتي ولا ثمار أغمض جناحاي على جسدي واغسل بالدمع ما أصابني من غبار صهيل حنيني يعبث بوردة صهيل حنيني يعبث بوردة بوحا ويقايض الذبول كي لا ينهار وسباش ور وسباش وهدار ارتفدا.